Boa tardi pessoal. Sa ta circula na net um vídeo ke sa ta flan di minina ta da se pai beju algun kuza do tipo. N atxal li na Facebook nu ben odjal djuntu N ta da nha opinion. Oh, i tanbe ten splikason di kel minina, ok? Xa-m pui kuza na na silensiu pamodi e sa ku muzika e kapaz di da-m strike. Nu bai. Hum. Xê. Bon, li sin é kel parti ki algen sa ta fla di bikini, ma el tene un kalsa kastanhu levi ki ta arma kunfundi ku se korpu, bu intende? El ka ta ingosta diretamenti na se pai ô roxa na se pai. Bon, pesoal, séna é o siginti, izisti un normalizason di sértus kuzas ki é prigu, é prigu, é prigu, prigu dimás. Má nu imajina ma é sô un atu di karinhu entri pai i filha, sértu? Uai, ki bu sta ta filma-l? I bo bu sa ta filma kes momentu di bejus i bejus i alvês bejus ta ripiti. Nton daí ki ta fika kel kuza, uai ki bu filma kel parti la? Bu sa intende? Ten alguns kazus, alguns kazas na na alguns ilhas ki mai ki pai ta faze isu ku ses filhas i e ta pirmiti ki irmons faze isu ku ses irmas tanbe. Dja N kustuma sta dentu di un kaza na Brazil tanbe, txiga un oia kel kuza, N fla, God damn nigga, kel-li é kuzê yo? El fla, yo, kel-li é normal, é nos manera. Izisti normalizason di sertus kuzas ki só divia ser entendível ô normal entri pesoas ki ten un relason di maridu i mudjer, namoradu, namorada. Kel é nha opinion sinseru, mi nta atxa ma kel é ka un kuza ki divia staba na internet ta mostra. Até pamodi bu ta odja. Xa no nha opinion sinseru, beju é un kuza tão intimu ki i tão i tão inportanti ki Na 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 alguns krensas e ta txomadu di óskulu santu ó ki ómi ta kunprimenta ómi ku beju. Li sin é sinal di altu ruspetu. Má beju na bóka é intimidadi ku un konotason seksual. Beju na bóka e ta mostra un di kes primerus pasus dipôs di xinti atrason pa kunpanheru, un ómi i un mudjer ta da beju. É ka di bon ton da beju na boka É ka di bon ton un pai da fila beju na boka Mi é 100 pur sentu kontra isu Mesmu kuandu pais ta faze isu ku ses filinhas bebês Mi é 100 pur sentu kontra Até pamodi bu ta normaliza beju na kel kriansa ki el a el e pode da kel beju pa kualker un algen Bu sa intende? Ma antis di N kontinua ta da nha opinion nu ben odja i risposta di minina pa nu intende tanbe. Olha li. Purkê pessoas sta tão cruel assim? E si ta bai ser última vez ku N ti bai fala des assunto, purkê de fundo nha coração isso já ti ta machucam demais. Papito faze oni, N faze um vídeo ta dar parabéns e a pro. Papito Ok Nton pesoal eh li sin nu ben nu ben da-l tudu nos atenson sériu i tal pa nu odja kal ki é se justifikativa alen di ben fala di kes di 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 kel konsekuensia eh di sosiedadi ta julga algu ki sosiedadi é normal sosiedadi julga isu i é koretu sosiedadi julga isu ma nu ben odja. Proposta era faze algu ki sempre faze sentidu na nos relason. Daí un po na kel video so trechos nos ta da beijinho ki sempre foi assim. E maioria de comentário foi pessoas ta sexualiza nos relason. E pa nos isso sempre faze sentido, sempre mi ma nha irmã da nos pais beijinho na boca, tanto nos mãe tanto nos pai. E un ka ta dizer ki isso é certo ou errado ma desde bebê isso foi nos. Top! Ainda ben ki bu ka ta fla si isso é certo ou errado, mas mim ta fla é errado, é errado, nha irmã. Bu ta parece um alguém inteligente, mas é errado. Pamodi, existe uma mensagem que mesmo involuntariamente bu ta capa passa para fora. E, ok, a bu sa ta sem nenhuma intenção ou conotação sexual. Porém, alguém que se ta odja-l ta sexualiza-l, não de propósito, pamodi kuzé, a el se vida inteiro e odja beijo na boca como um sinal de intimidade entre dois alguém que tem uma atração sexual, físico. Você te entende? Não é? Maneira de mostrar afeto. Se boa e mãe, bo Não. Sim, é mostra afeto, mas é mostra um afeto com propensão à sexualidade. O filho que pode dar ser pai beijinho na boca por medo, desculpa, mas culpa que tá na ser pai, tá na boa, é que sub escolhi um bom pai para o filho. Porque Não, a culpa está na boa jovem, a boa só uma criança e o pai se te comporta mais uma criança que se te entende, mas isso mata deturpa princípios que a sociedade te cria com ele. É feio, é feio. Não te entendeu, não te respeitou, mas acabou bem normaliza uma coisa que é que normal. É que normal. Se fosse normal, não te tinha na cada 100 casas, na cada 100 família, 99 te dá beijo na boca. E o que seria anormal seria cada. Então é que normal, que nunca deve normalizar coisas do tipo. Que é um filho que poder confiar na seu próprio pai, ele ter confiar em quem é. Confiança que é determinado para a quantidade de beijo que botará o pai na boca. Na verdade, você tem necessidade de o pai o beijo, um beijo na boca. Confiança é determinado para xinta, conversa, conche comportamento de filha, conche entende intenção de pai na maneira que te dou educação, de lá você cria e rega confiança, não na troca de beijos na boca, que é ter uma conectação, conotação sexual, sim. Que já me com a maldade num vídeo de demonstração de afeto, demonstra que ela nunca teve amor genuíno de seu pai. E Amor genuíno de pai é providência, é ser um provedor e cuida como um chefe de família. Amor genuíno de uma mãe é cria, é nutre um lar, é que dá beijos na boca. E existe diferença entre selinho e namora, mas mesmo assim é que de bom tom um pai dá um filho beijo na boca. Que não faz sentido nenhum. Agora, na boa posição é fácil, bu cria que as justificativa lá, até para modi, nem é normal. Se uma bem eu falo, bu cria tá fazendo, então é uma coisa normal para bo. Mas que é normal para o mundo. Então, entende mundo nesse caso, já que boa é minoria nesse caso ali. Porém, isso que quer dizer uma se pai quer fazer vucu-vucu no sabacoteco com ele, ou uma filha quer fazer isso. Só que eta passa uma má mensagem. É sobre aquela má mensagem lá que não se tá fala, nunca se tá falando boa, é um ser humano horrível ou não. Você entende? Não se tá fala, não se comporta, não se vai para aquele ato lá. Aquele ato lá. É a mesma coisa que como um pai também se seu filho saia, macho, seu filho macho sai, desde pequenote o fato de seu filho cria tá usa saia, que quer dizer é uma coisa normal para o mundo hoje um homem também se saia, é que é normal. E para que homem concordar com essa crueldade nunca também saber o que é que um amor puro. Man, acho que nós temos um sério problema na entender o que é que significa amor puro. Amor significa... Bom, amor nunca tem como definir, mas não bem num sentido vulgar e dá uma definição que está é vulgar para ele. Profundo devoção e afeto. Em nenhum momento, amor que te representa na dar beijo na boca. Em primeiro lugar, amor de pai para filha ou filha para pai. Em primeiro lugar, aquele é que de bom tom. De um pai para um filho. Minha gesto foi inocente e, sinceramente, a maldade cata na mim. Certo, o gesto é inocente e que existe uma maldade. Então acredita que tem uma maldade na ele. Mas maldade que está ninguém que pensa isso. Mas está errado. Para morrer, ei, você está trazendo uma coisa que é que de nossos princípios como cabo-verdianos ou como seres humanos. Pai da filha beijo na boca. Chamo triste porque eu dizer papito, depois não estou a responder a seguidora que te dou parabéns. E depois quando entrar no comentário, é tanta crueldade. Pessoas têm que parar de falar de realidade que escata viver. Ok, é li ki sta kel pontu. Abo bu ka ta vive a realidadi ki maioria das pessoas ta vive. Nton daí ki bo talvez bu ka kre intende ma pessoas ta atxa ma kel é ka realidadi koretu pa vive. Embora amor entri bo i bu pai é algu bunitu, isso é isso é muito bom, mãe, pai, fidju, tudu ten ki ten un bon konekson, ma não necessariamente ten ki izisti beju. Ka devia existiba beijos na boca entre pai e filha. Kel é nha opinion pessoal, eu meio conservador, porém é, é ta bai de acordo ku, ku fluxo natural di mundo. Ah, mas mi ka ta atxa correto da pai e mãe beijinho na boca. Ka bo da bus Sim, naquele ponto li ka bu da, mas também ka bu obrigan a atxa ma kel é certo, bom tem que fazer, mas bu sta certo naquele ponto li. Pais beijinho na boca. Parem, só parem de dar-vos a opinião quando é que for construtiva ou for ajudar alguma pessoa. Ah, mas mi ka quis ofender, foi só minha opinião, mas mi ka perguntou. Isso. Ok, mas pera, tem um coisa bué errado ali sim. A partir do momento que bu publica um vídeo na rede social, você te permite qualquer tipo de opinião. Qualquer tipo de opinião. Pamodi senão, bu ta xintaba lá, bu ta fala assim, Ei, pessoal, é só opinião positivo. Bola já você ser ditadora de opiniões e coisas é que assim, pessoas é livre. Abo é livre para pôr na internet, arca com consequência de bus atos. Mesmo que que existe nenhuma intenção ou malícia por trás daqueles beijinhos que às vezes botar três vezes na bu pai. Mesmo que que tem aquele problema lá, certo? Porém, é que é normal na nossa sociedade. É, existem algumas coisas que me tá errado. Mãe com o pai da filha, beijo na boca, errado. Mãe com o pai, bem na pênis ou vagina de seus filhos e fala biscoito, pombinha, florzinha. Não, ensinar-me aquele pênis e vagina. Você tá destrui, você tá dá um voltinha que às vezes, se algum dia aquele menininho mexedo, ele tá falando, ah, fulano mexe na minha flor. Quem que também entende me flor? Me de vagina que essa tá fala. De mesma forma, não para de tentar normalizar coisas que que deve ser normal. É que deve ser normal. Não te entende e respeita na boa família. Na verdade, nem que te respeita aquele comportamento, mas te respeita a liberdade de fazer. Certo? Pessoal, aquela é a minha opinião, deixa a sua opinião no comentário, que ele é com coisa normal e que ele menino ali simplesmente que justifica e mas como essa sob uma tensão de crítica social que talvez é que está acostumado a enfrentar e reagir de aquela forma precipitada ali. Na qualquer caso, ele devia ignorar. Pessoas podem sentir nojo em relação a isso e pessoas é livre e entende quem que está sentindo nojo. Quem que mandam aquela coisa ali, aí ele sente nojo pra caramba. Aí ele sente nojo pra caramba. Então, minha irmã, cabuchatia, entende uma pessoa que tem que concorda com o bo e pessoas que tem que fica calado só para morrer bobo que crepes discorda de bo. Que é a minha opinião, deixa a opinião no comentário. Um grande abraço. JP Pires React.